Àkọlé ewì Ìjakulẹ. Ìjakulẹ̀ kì í sòpin ẹ̀dá, ọ̀rẹ́ mọ́wọ́ kò lẹ́rán, ọba dániwáyé ní kúkú ṣàtọ́nà ẹ̀dá wá sílé ayé. Ìgbìyànjú ẹ̀dá ní mú ní débi ayọ̀, ìjákulẹ̀ ní mú rẹ̀wẹ̀sì bánìyàn, àròjù ní mú fàsẹ́yìn bẹ́ẹ̀dá. Àìkáàrí ọkàn ní mú ní dẹni gíga láyé. Abo ti gbàgbọ́ ọ̀rọ̀ àwọn àgbà tó sọ pé wọn ò lè wá kó kì í jọ ilé baba tó bí lọ́mọ. Bẹ́ẹ̀ sì rèé, akíkanjú níjẹ baálẹ̀ ogun. Lóòótọ́ o, ìjákulẹ̀ á máa dààmú ọkàn, ṣùgbọ́n tí ò bá sí ti ìjákulẹ̀, kí la fẹ́ fi pìtàn fẹ́ni tí ń bọ̀ lẹ́yìn wá ọ̀la. Yorùbá bọ̀ wọ́n lẹ́ni tí ò ní tàn tó fi tàn káyé, irú wọn kì í pẹ́ tán. Àmẹ́ni tó ní tàn kó tó tàn ni wọ́n ń tàn kárí ayé pẹ́. Nítorí ọgbọ́n inú wọn máa ràn wọ́n lọ́wọ́, ìrírí wọn sì máa ṣàtọ́kùn fúrú wọn, káwọn bá jì sínú kòtò. Ìjákulẹ̀ kì í sòpin ẹ̀dá. Bẹ́ẹ̀mí bá wà, ìrètí òpin, ó dá mi lójú pẹ̀lú àfaradà. Igi tá a bẹ́ lórí ń bọ̀ wá rúwé jọjọ. Ìṣubú ẹ̀dá kì í sòpin ìrìnàjò. Ṣé ló yẹ ká túnra mú, ká tẹ̀síwájú nínú eré ìje. Ká lè débi májẹ̀mú ayọ̀ tó bá mímọ́ ní fún kó wá wa. Ọ̀rẹ́ jẹ́ ká jọ ṣàṣàrò pọ̀ lónìí, ọ̀la lè pẹ́ jù. Dìde kó o jí gìrì, wá nǹkan ṣe, ìrònú ò da nǹkan kan. Yéra rò kàn lórí ìjákulẹ̀ àná, ìrékọjá ti bálẹ̀ àná tó sú. Òní ni kó o fi wá nǹkan ṣe, kó o lè láfojúsùn rere lọ́jọ́ ọ̀la. Ìjákulẹ̀ kì í sòpin ẹ̀dá, ọ̀rẹ́ gbéra nílẹ̀ kó o wá nǹkan ṣe. Ǹjẹ́ ta bá rẹ́ni bèrè pé ta ni ọ̀dọ́mọdé akẹ́wì tó kọrin ewì sétí yìí? Mo ní tán bá bí pàkókò ta ní dún, kèrè pé ta ní fọ́n dùgbẹ̀dùgbẹ̀ sétí ọmọ aráyé. Ẹ wí fún wọn nílé lóko lẹ́yìn odi pé Olúfúnmikẹ́ Oyíndàmọ́lá lèmi ń jẹ́, Ọláòyè lórúkọ bàbá tó bí mi lọ́mọ. Àpèlé la pèlè lákéwé ọ̀rọ̀tọ̀, bẹ́ẹ̀ sì pè mí lóyin ládùn, ẹyinjú Elédùmarè, omi ẹ̀kọ́ ní í ṣe. Ìran ọmọ adárinwó ló jẹ́ foyin sẹ́nu kó tún rojú kókó. Kádà ni wáyé wá fàdùn ayé tí kì í gbogbo mùtúnù wá oyin ládùn, ẹyinjú Elédùmarè ló ní ẹ jẹ́ ká gbéra nílẹ̀ ká wá nǹkan ṣe. Ìjákulẹ̀ kì í sòpin ìrìnàjò.